Ydy'r ffordd gorau o gefnogi hwyr ddyfodiaid neu newid ddyfodiaid i'r Gymraeg? Wel, dyn ni'n sôn rwan felly am addysg drochi hwyr. Mae'r addysgeg yn yr ystafell dosbarth mewn gwirionedd yn debyg iawn ar gyfer trochi cynnar a trochi hwyr. Mae bob dim da ni wedi disgrifio am addysgu effeithiol yn gynharach yn berthnasol i'r ddau. Ond mae rhai agweddau sy'n wahanol. A da ni'n deud yn glir iawn yn yr adroddiad yma, mae trochi hwyr, mae ar ei ora pan mae'n cael ei gyflwyno mewn modd dwys a strwythuriedig, fel arfer mewn canolfan trochi iaith. Lle nad oes gan hwyr ddyfodiaid fynediad i ganolfan trochi iaith, mae'r ddarpariaeth sydd ar gael ar ei cyfan nhw yn amrywio, hyd yn oed oddi fewn i'r un awdurdod lleol. Ac ei bod ni'n cydnabod rhywfaint o arfer effeithiol wrth gefnogi hwyr ddyfodiaid y tu allan i ganolfan a trochi, yn gyffredinol, tydi'r darpariaeth tu allan i ganolfan a trochi ddim yn cefnogi dysgwyr yn digon effeithiol, gan tydyn nhw ddim yn cael eu trochi yn y Gymraeg mor ddwys a gyda'r un lefel o gefnogaeth i ddatblygu medrau mewn dull bwriadus